Oh. Up to 1 lang yan. Up to 2 tayo. Up to 3. Up to 1. Up to 1 na lang. Lakasin mo alin. Up to 1 na. 3, 2, 1, go! Alright. Ulit. Up to 1 lang yan na, Lance. Oh. 3, 2, 1, go! Maganda nga magpalit na ng isang bola. 3, 2, 1, go! Panalo sa'yo. Sino mapalit ka? Sino ma... Uy, asig yun! Oy, mahalaban na kami ni... Ay, mahalaban kayo! Up to 2! Kinagay ko lang. Uy, kaya mo yung paikot-ikot? Oh, maski yung pangit na may sugat pa Layog ako. yun! May sugat pa ako. Oh, next round! The semi-finals! Para inalis ko at Semi-finals! Fred versus... Oh, who's gonna win? 3, 2, 1, go! ito na lang ito. 2-0. Oy! Maulit yan. Up to 2 na, 2 points ka na. Ay, 1 point. Malaban ka pa rin, laban ka. Laban ka pa ulit. Ano lang yung laban? Kay Alin na lang laban. Lakasin mo, Alin. Kaya mo yan. Salin. Hindi dyan. Yan o. Oh. 3, 2, 1, go! Ulit! 3! Wait lang, si Allen. 3, 2, 1, go! Ay! 1 point! 1 point! 1 point! Lahat naman. Pandali na. Ayaw! Oh. Yun, mga ano. Alin, talo ka siya. Medyo 3, 2, 1, go! Bawal yung kapitan. Yan na sa Mamamatay. Ikaw naman. Nanalo. Ay, kami pa ni Andrea. Ano mo? Ay, ikaw maaga niya. 1, 2, 3, go. Hoy, ngapon. Uy, ito po! Nag-iikat-ikat ako! Ikaw! Sayang yung talikot. Sayang na lang ko. Di mo nga. Malaway ka pa. Ay, alak. Tulisan! Go na! Bisa man lang. Lalo! 1 minute yun, guys. May ganda na laban, nadigitan. Huwag mo lang. Ikaw. Boto ni Fred. Ay, Miss Fred. Hoy, ako, pre! Yun. Go. Talo. Ulit. Talo. Sige daw kung kaya mo. Yes, bawal na ano lang. Talo man talaga.